Awe e docentenan ta preparando pa mañan. Ya eigenlijk varios di nan a cuminsa caba den vakantie, un par asina cu school a cera, nan a bin drecha nan klas y mayoria di nan tabata cla ya pa dia diesnuebe caba di augustus. Pero ya awor aki cu nan a caba di prepara nan klas, awor aki nan ta wak ya pa pone ultimo tokenan ki les nan ta cuminsa duna mañan, les den manera. Ya, duna e muchanan e reglanan di klas, pasobra ya, tur ta bai den klas nobo, jufrou nobo, tòg un par di e reglanan ta otro. Anto tambe ta bai tin aktividat chikito manera un kennismaking, icebreaker den klas. Pa e dia di mañan ya pa nos tur kuminsá, anto e ta konta enkele pa henter aña, pa nos ta bin ku hopi positivismo i tambe ku motivashon pa e aña ki bo bai bon. Anto tambe mi ta spera ku nos ta un team. Ku hopi salud e muchanan tambe anto pa asina e aña aki por bai bon. Aktualmente nos tin 402 alumno ke men di kleuter te ku zesde. Ya kaba tur mayor asta esunnan nobo a haña informashon kon e prome dia ta bai. Ya lastimamente nan no por subi tereno hiba e muchanan de klas pero nos tin si ku e mayornan di e muchanan di kleuter ku eerste ku ta bin kinan pa prome biaha nan ta bai ta na e entrada na unda ku E mucha ta topa e mayor, e jufrouw. Dus e mayor ta lag'ele na e entrada, anto ya e ora nan ta, e jufrouw ta bin kuné paden. Esei ta bai keda asina te ku un próksimo aviso. Mi ta spera si ke por kambia, pasobra tòg e ta, bo ta krea un mihó band si bo tin un bon kontakto entre e mayornan, dus no solamente via WhatsApp, pero ku tòg bo por wak otro kara a kara. Dus mi ta. Ègt spera ku masha lihé mes ku mayornan por subi tereno bèk, bo sa parti mainta i ora di buska e muchanan tambe. Ya, mi ta deseá tur tur mucha di Aruba, espeshalmente di Pudawecha, un aña hopi eksitoso, tambe saludabel i pa nos kuida otro, mantené mantené nos mes na e reglanan di DVG i ya ku nos por kuminsá biba bèk manera promé.